先生们，请全体起立，热烈欢迎中华人民共和国国务院副总理丁薛祥阁下、外国领导人入场。Ladies and gentlemen, please stand up and give a big round of applause to Ding Xuexiang, Vice Premier of the State Council of the People's Republic of China, and leaders of participating countries. 请各位贵宾就座。Ladies and gentlemen, please take your seat. 现在，请博鳌亚洲论坛秘书长张军先生主持开幕式。Now let's welcome Mr. Jiang Jun, Secretary General of the Boao Forum for Asia, to moderate the opening plenary. 尊敬的中华人民共和国国务院副总理丁薛祥阁下，尊敬的各国领导人，尊敬的潘基文理事长、周小川副理事长，各位论坛理事和咨询委员，尊敬的各位部长、国际组织负责人、驻华使节，尊敬的博鳌亚洲论坛合作伙伴和会员代表，各位来宾、女士们、先生们、朋友们，欢迎大家出席博鳌亚洲论坛2025年年会开幕大会。出席本场活动的嘉宾有中华人民共和国国务院副总理丁薛祥阁下，老挝总理宋塞阁下，孟加拉国临时政府首席顾问尤努斯阁下，密克罗尼西亚联邦副总统帕利克阁下，蒙古国第一副总理兼经济发展部长冈图穆尔阁下，哈萨克斯坦第一副总理斯科利亚尔阁下，俄罗斯副总理奥维尔丘克阁下，印度尼西亚基础设施和区域发展协调部长阿古斯阁下，中华人民共和国第14届全国政协副主席何厚华阁下，我谨代表博鳌亚洲论坛对各位领导人和其他嘉宾的莅临表示衷心感谢。博鳌亚洲论坛自成立以来，一直致力于促进区域经济一体化进程，推动各方合作，谋求共同发展。目前，世界大变局正深刻演进，带来重重挑战。与此同时，亚洲经济发展展现出强劲的韧性、巨大的潜力和广阔的前景。我们期待通过本届年会，就全球和亚太地区面临的重大课题进行深入探讨，把握方向，凝聚共识，促进合作，在世界大变局中共创亚洲美好未来。Now it's my honor to invite His Excellency Mr. Ban Ki-moon, Chairman of the Boao Forum for Asia and the 8th Secretary General of the United Nations, to deliver welcome remarks. Your Excellency, please. His Excellency Vice Premier Ding Xuexiang of People's Republic of China, distinguished leaders from Laos, PDR, Bangladesh, Micronesia, Mongolia, Kazakhstan, Russian Federation, and Indonesia. On behalf of the Boao Forum for Asia, I have the pleasure and honor of welcoming all of you to the annual conference 2025 of the Boao Forum for Asia,
a critical occasion for Asian and world leaders to think, debate, and act for the bright and sustainable future shared by all the regions, countries, communities, and groups. Will our future be better? That is a question we must answer. As our world goes through profound and transformational changes in an era of increasing uncertainties and complexities in face of rising unilateralism and protectionism, amid growing worries, concerns, and anxieties, people are waiting for our and your answers. So we come together here in Borao with more than 2,000 political, business, intellectual, and opinion leaders, 4 days of intensive, forward-looking, and thought-provoking brainstorming, and hundreds of public sessions and private meetings for one sole purpose: to deliver a better present and safeguard the future. 6 months ago, world leaders were gathered in New York for the same purpose, the United Nations Summit of the Future. It was a historic moment to reaffirm and recommit to existing commitments and agreements, and to take concrete steps to respond to emerging challenges and opportunities. Countries reached a new international consensus on rebuilding trust, rekindling cooperation, and revitalizing multilateralism. These are hard-won and badly needed consensus and action plans that must be followed up. If we can deliver and execute to the letter, our shared future will undoubtedly be a better one. 2025 is the first year to deliver. We must make a good start and keep the momentum going. As a follow-up of the Summit of the Future, our annual conference of Borao Forum should take up the responsibility and take the lead in not just what we say, but more importantly, what we do, what we act. I have faith in our annual conference, our forums, and the wider Borao Forum to deliver. Behind and with us are 29 initial countries and the broader Asia, the most dynamic region in economic progress, and a firm voice for multilateralism, free trade, and globalization, an emerging technology pioneer, a front-runner in poverty alleviation and green growth and the digital economy, and an inspiring example of what we can do together through closer regional cooperation and deeper integration. The Asian miracle, to a large extent, is a miracle of globalization, free trade, and open regionalism. The peaceful environment that makes the Asian miracle possible is secured and safeguarded a just and equitable international order and the multilateral system with the United Nations at the core. I have confidence in our gracious host country, China, to deliver the issues, and China is a constant advocate for multilateral approach to global challenges we face. I appreciate His Excellency President Xi Jinping's vision of a community with a shared future for mankind, and was impressed by his global initiative on development, security, and civilization. I was the Secretary General at the time to witness and hear what President Xi Jinping was delivering Chinese government and people's long-standing views. China's resolve and policies to deepen reform and open wider to the outside world have boosted
confidence in inclusive globalization, and an open world economy inject new impetus into strong and balanced global recovery and opened up new opportunities for international cooperation. What works for China and Asia tells a lot about the right way forward and the right path leading to common development. People in this grand hall share in our belief in the power of a multilateral approach to our common challenges. No matter how profound and transformational changes are, one thing remains unchanged. That is, our world is so interdependent and interconnected. Today, we have no other alternative but to come together, keep together, and work together. However powerful a nation or maybe, there is nothing which one can do it alone. China cannot do it alone. United States, Europeans, they cannot deliver. Therefore, we must join all our hands on the deck together. That's the lesson which I have learned from my 10-year service as the Secretary General of the United Nations. Excellencies, the leaders, let us work together to realize a better future and succeed so that our succeeding generation can live in peace and harmony and better and sustainable way. That's, leaders, your responsibility. For me, I'm no longer a leader. I have a moral responsibility. When moral and political responsibility are joined together, there is nothing which we cannot do it. So let us work together to realize these goals. Thank you very much. I hope you have a good mission. Thank you very much. 感谢潘基文理事长的精彩致辞。现在，我荣幸地邀请中华人民共和国国务院副总理丁薛祥阁下发表致辞。尊敬的各国领导人，尊敬的各位国际组织负责人，尊敬的各位博鳌亚洲论坛理事，各位来宾、女士们、先生们、朋友们，很高兴和大家相聚在美丽的海南岛，共同出席博鳌亚洲论坛2025年年会。首先，我谨代表中国政府对年会的召开表示热烈祝贺，对各位嘉宾表示诚挚欢迎，对大家长期以来关心和支持中国发展表示衷心的感谢。今年是中国国家主席习近平提出构建亚洲命运共同体10周年。10年前，正是在这里，习近平主席发表题为《迈向命运共同体，开创亚洲新未来》主旨演讲。当时我也有幸在现场聆听，对习近平主席关于世界好，亚洲才能好，亚洲好，世界才能好的重要论断，以及对迈向亚洲命运共同体提出的一系列重大构想，至今记忆犹新。此后，习近平主席在出访亚洲国家、出席亚洲文明对话大会等重大场合，
进一步阐述亚洲安全观、亚洲价值观、亚洲现代化等理念主张，不断地赋予构建亚洲命运共同体新的时代内涵，为推进亚洲合作、共促亚洲发展提出了中国方案。10年来，在各方面共同努力下，亚洲命运共同体建设成绩斐然。中国和东盟建立全面战略伙伴关系，区域全面经济伙伴关系协定生效实施，区域经济一体化进程扎实推进，亚洲国家互联互通网络不断完善，中老铁路、亚万高铁、中巴经济走廊等共建“一带一路”标志性项目纷纷落地，亚洲基础设施投资银行从无到有，积极为有关项目建设提供融资支持，影响力越来越大。亚洲经济占全球比重稳步上升，在实现自身发展的同时，也为促进世界共同发展做出了重要的贡献。女士们、先生们、朋友们，当前世界之变、历史之变、时代之变，正以前所未有的方式展开。全球不稳定、不确定性因素明显增多，我们要同心协力，携手前行，一道推动构建人类命运共同体，共迎全球性挑战，共建亚洲家园，共创亚洲和世界更加美好的未来。这里我提4点建议：一是在增进信任中加强团结合作，高度互信是构建亚洲命运共同体的重要前提。我们要弘扬以和平、合作、包容、融合为核心的亚洲价值观，坚持和发扬相互尊重、协商一致、照顾各方舒适度的亚洲方式，尊重彼此的核心利益和重大关切，不断积累共识，增进互信，共创团结进步的亚洲大家庭，坚定捍卫真正的多边主义，维护以联合国为核心的国际体系和以国际法为基础的国际秩序，推动全球治理朝着更加公正合理的方向发展。二是在开放融通中推动经济全球化。开放合作和经济全球化是构建亚洲命运共同体的必然选择。几十年来，亚洲成为世界最具发展活力和增长潜力的地区。一条重要的经验就是积极敞开大门，主动融入世界。我们要共同维护自由贸易体制，坚持开放的区域主义，坚决反对贸易投资保护主义，用好东亚、亚太等区域合作机制，高质量实施 RCEP， 推动签署中国东盟自贸区3.0版升级协定，推进区域经济一体化和互联互通，以亚洲开放融通促进开放型世界经济建设，推动普惠包容的经济全球化。三是在互利共赢中促进繁荣发展。共同发展是构建亚洲命运共同体的目标追求。我们要坚持发展优先，落实好全球发展倡议，积极改善民生，
努力实现联合国可持续发展目标。新一轮科技革命和产业变革迅猛发展，亚洲在人工智能、大数据、新能源等领域逐步走向世界前列。要加强科技创新合作，促进科技成果共享，更好助力各国发展。用好亚投行、丝路基金等融资平台，为亚洲和全球可持续发展提供更多支持。四是在和平共处中守护安宁稳定。和平稳定是构建亚洲命运共同体的应有之义。当前，亚洲保持总体和平稳定，成为全球格局中的稳定板块，值得倍加珍惜。我们要坚持共同、综合、合作、可持续的亚洲安全观，做地区和平的建设者和守护者，让亚洲继续成为和平的亚洲、稳定的亚洲。今年是中国人民抗日战争暨世界反法西斯战争胜利80周年，是联合国成立80周年，也是万隆会议召开70周年。我们要共同维护联合国宪章宗旨和原则，弘扬正确的二战史观，发扬万隆精神，通过对话和协商解决分歧争端，营造各国共享安全新局面。女士们、先生们、朋友们，今年是中国“十四五”规划的收官之年。全国两会刚刚闭幕，对全年经济社会发展工作做出了安排部署。我知道大家都很关心中国经济走势，期待中国发展为全球经济注入更多的确定性。借这个机会，就这个问题简要地谈3点看法。第一，中国经济运行保持稳定，回升向好态势更加巩固。去年在困难和挑战明显增多的情况下，中国经济实现了5%的增长，增速居世界主要经济体的前列，对全球经济增长的贡献率保持在30%左右。今年头2个月，中国经济运行起步平稳，工业、消费、投资等指标增速都高于去年全年，延续了去年4季度以来的回升态势。中国把今年的经济增长预期目标确定为5%左右，经过了认真的测算和周密的部署，既有增长潜力和条件支撑，也有强有力的政策措施保障。我们将实施更加积极有为的宏观政策，全方位地扩大国内需求，积极稳外贸、稳外资，更大力度地促进楼市、股市健康发展，有效防范化解重点领域风险，努力完成全年经济社会发展目标任务。中国有信心实现自己的发展目标，必将为亚洲和世界的发展做出新的贡献。第二，中国经济向新而行，创新发展动能更加强劲。中国坚定实施创新驱动发展战略，科技创新能力明显提升，新旧动能继续转换成效凸显，对克服经济困难发挥了重要作用，更展现了中长期发展的前景和潜力。
前段时间，一些科技企业推出了人形机器人、人工智能大模型等创新成果，带动了产业发展，提振了市场信心。这是中国经济新动能厚积薄发的一个缩影。我们将加快推进高水平科技自立自强，推动科技创新和产业创新融合发展，培育壮大新兴产业、未来产业，改造提升传统产业。中国推动高质量发展的思想高度统一，发展新质生产力，推动科技创新蔚然成风。我相信，在新能源汽车等产业快速发展的同时，人工智能、生物制造、量子科技、低空经济等产业都将在中国大地蓬勃发展。这不仅是中国的机遇，也是亚洲和全世界的机遇。第三，中国全面深化改革开放，营商环境更加优化。中共20届三中全会对进一步全面深化改革、推进中国式现代化作出了系统部署。我们将推动标志性改革举措加快落地，更好地发挥经济体制改革的牵引作用，完善有利于推动高质量发展的体制机制。民营经济是推进中国式现代化的生力军。这些年来的快速成长壮大，彰显了中国经济发展的巨大活力。前不久，习近平主席在民营企业家的座谈会上发表了重要讲话，引起了强烈的反响。中国民营经济促进法正在加快推进立法进程，民营经济发展将迎来更好的法治环境。开放是中国式现代化的鲜明标识。无论外部环境如何变化，中国对外开放的大门只会越开越大。我们将稳步扩大制度性开放，继续放宽外资市场准入，扩大电信、医疗、教育等领域开放试点，营造市场化、法治化、国际化一流营商环境。认真研究解决外资企业在要素获取、资质许可、标准制定、政府采购等方面反映的问题，有序扩大自主开放和单边开放，持续拓展开放的广度和深度。我们诚挚地欢迎各国企业来华投资兴业，积极参与中国式现代化进程，分享中国发展机遇。女士们、先生们、朋友们，博鳌亚洲论坛是开放包容、交流互鉴的重要国际平台。希望各位嘉宾在这里分享真知灼见，广泛凝聚共识，为在世界大变局中共创亚洲未来贡献更多的智慧和力量。最后，预祝博鳌亚洲论坛2025年年会圆满成功。谢谢大家。感谢丁学祥副总理的重要讲话。丁副总理的重要讲话对深化区域合作、构建亚洲命运共同体具有重要指导意义。丁副总理关于中国经济形势的介绍，我相信也对各方进一步了解中国
扩大高水平对外开放，对中国发展的前景更加充满信心。Now let's welcome His Excellency Sonic Sipongdong, Prime Minister of the Lao People's Democratic Republic, to deliver a speech. Your Excellency, the floor is yours. ขอเยี่ยมพระประธานเจียงเสียเสียงท่านนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประธานประมุขรัฐหัวหน้ารัฐบาลที่เคารพท่านจังจุนเลขาธิการใหญ่เวทีบ่าวเพื่ออาซีท่านบันกิมูลประธานกองประชุมเวทีปรึกษาหรือบ่าวบรรดาทานผู้ตั้งหนาองค์การจัดตั้งสากลท่านแขกที่มีเกียรติท่านยิ่งท่านทรายเถียเพียงทั้งหลายก่อนอื่นข้าพเจ้าขอแสดงความขอบใจมาทานจังจุนเลขาธิการใหญ่เวทีปรึกษาหรือบ่าวที่ได้เสือเซินข้าพเจ้าเข้าร่วมกองประชุมครั้งนี้ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมีความเห็นในพิธีกองประชุมเวทีปรึกษาหรือบ่าวเพื่ออาซีประจำปี 2025 ภายใต้หัวข้ออาซีทางการเปลี่ยนแปลงของโลกการก้าวไปสู่การร่วมชะตากรรมเดียวกันซึ่งเป็นหัวข้อที่สอดคล้องกับสภาพการโลกในปัจจุบันนี้วิธีปรึกษาหรือบ่าวเพื่ออาซีเป็นวิธีหนึ่งที่สำคัญซึ่งในเตาโฮมเอาบรรดาผู้นำผู้วางนโยบายนักค้นคว้าผู้เชี่ยวชาญนักธุรกิจและผู้ต่างหน้าจากองค์การสากลสถาบันการศึกษาสื่อมวลชนต่างๆเพื่อมาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นเกี่ยวกับทิศทางการร่วมมือเพื่อสันติภาพและการพัฒนาในภาคพื้นและสากลก็คือเพื่อร่วมกันสองทางในใส่แก้ไขปัญหาและสิ่งท้าทายต่างๆที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ปัจจุบันตลอดระยะ20 ปีกว่าแห่งการสร้างต่างเวทีบ่าวสปป.ลาวก็เป็นประเทศหนึ่งที่ให้การสนับสนุนและเข้าร่วมเวทีดังกล่าวอย่างต่างหน้าและต่อเนื่องท่านยิ่งท่านทรายในปัจจุบันนี้โลกของพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งท้าทายและภัยคุมคู่หลายด้านเป็นต้นความเข่งตึงทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิศาสตร์การเมืองที่ขาดเดาได้ยากซึ่งได้ส่งผลกระทบบ่เพียงแต่บรรดาประเทศที่เกี่ยวข้องเท่านั้นแต่ก็ยังส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อวงคณะญาติสากลการหันเปลี่ยนจากลัทธิการร่วมมือหลายฝ่ายไปสู่แนวคิดปกป้องตนเองและลัทธิฝ่ายเดียวบ่เพียงแต่ขัดกับแนวโน้มของโลกแต่ยังเป็นสิ่งกีดขวางการร่วมมือในระดับภาคพื้นและสากลสร้างอุปสรรคและปิดโอกาสในการพัฒนาของหลายประเทศในโลกต่อหน้าสภาพการดังกล่าววงคณะญาติสากลต้องมีการปรับตัวและเตรียมตัวเพื่อรับมือและพร้อมกันสองทางในการเพิ่มทวีการร่วมมือให้หลายขึ้นกว่าเก่าทวีปอาซีเป็นทวีปหนึ่งที่มีการพัฒนาอย่างไวว่าและได้กลายเป็นกำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลกผ่านการส่งเสริมการร่วมมือด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีซึ่งได้ให้ทวีปอาซีกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตและการค้ารวมทั้งมีบทบาทสำคัญต่อการปกปักรักษาและส่งเสริมสันติภาพเสถียรภาพและความมั่นคงของภาคพื้นและในโลกบนจิตใจดังกล่าวพวกเขาจะต้องได้สืบต่อหัดแนนการเสริมโยงเสริมโจทย์ภาคพื้นและโลกโดยผ่านการพัฒนาพื้นฐานของหลังการประสานงานด้านนโยบายและการเสริมโยงระหว่างประชาชนกับประชาชนในใส่ส่งเสริมความเข้าใจและสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันในนี้สป.จีนซึ่งได้ผลสำเร็จและมีบทบาทสำคัญในการผลักดันและนำพาส่งเสริมการร่วมมือบ่เฉพาะแต่ในภาคอาซีแต่ในโลกอีกด้วยสปป.ลาวแสดงความสมเสยและตีราคาสูงต่อขอริเริ่มหนึ่งแล้วหนึ่งเส้นทางของสป.จีนที่ท่านสีจิ้นผิงได้ประกาศในปี 2013 ซึ่งถือเป็นกลไกแห่งการร่วมมือพหุภาคีที่ทุกฝ่ายได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริงทั้งเป็นการเปิดกว้างการพัฒนาเศรษฐกิจของโลกในทุกด้าน
โดยยึดถือเอาความผาสุกของประชาชนในทั่วโลกเป็นบริสิทธิ์อันดับหนึ่งใน1 ทศวรรษกว่าที่ผ่านมาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าขอริเริ่ม1 แล้ว 1 เส้นทางเป็นโครงการเสริมจอดจีนกับภาคพื้นอาเซียนแอฟริกายุโรปสุขอยู่การพัฒนาร่วมกันระหว่างภาคพื้นและสุขอยู่การพัฒนาโลกอย่างมีประสิทธิผลพร้อมนั้นยังมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการเสื่อมสารสากลสุขอยู่การเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและเป็นวิธีร่วมมือเพื่อการพัฒนาแบบยืนยงและเป็นเส้นทางไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของทุกประเทศก็เพื่อการบรรลุการสร้างคู่ความสัตกรรมมวลมนุษย์ขอริเริ่มดังกล่าวได้กลายเป็นพื้นฐานและสามารถเชื่อมสารกับกลไกการร่วมมือในระดับภาคพื้นอย่างกลมกลืนเป็นต้นแผนแม่บทว่าโดยการเสริมจอดภาคพื้นของอาเซียนปี 2025 ก็คือยุทธศาสตร์การหันประเทศบ่มีทางออกสู่ทะเลเป็นศูนย์กลางเสื่อมจอดของสปป.ลาวสปป.ลาวพวกข้าพเจ้ามีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดตั้งปฏิบัติยุทธศาสตร์1 แล้ว 1 เส้นทางโครงการทางรถไฟลาวจีนที่ได้เปิดน้ำใส่อย่างเป็นทางการในวันที่ 3 ธันวาคม 2021แม้นเป็นโครงการตัวแบบหนึ่งในการปฏิบัติโครงการ1 แล้ว 1 เส้นทางก็คือคู่ความสัตกรรมลาวจีนจีนลาวซึ่งได้ประกอบส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของสปป.ลาวก็คือส่วนยกระดับการดำรงชีวิตของประชาชนลาวบรรดาเผ่าในทั่วประเทศพร้อมเดียวกันนั้นก็ได้นำเอาผลประโยชน์อย่างหลวงหลายมาสู่ประชาชน2 ชาติลาวจีนจีนลาวและภาคพื้นโดยเฉพาะเป็นการประกอบส่วนอันมีความหมายสำคัญเข้าในการจัดตั้งปฏิบัติแผนยุทธศาสตร์ในการเสริมยนต์ภาคพื้นของสปป.ลาวและสปป.จีนซึ่งได้ช่วยให้สปป.ลาวสามารถเปลี่ยนแปลงสถานภาพของตนจากประเทศบ่มีชายแดนที่จอดกับทะเลกลายเป็นประเทศเสื่อมยงและเสื่อมจอดของภาคพื้นนอกนี้โครงการทางรถไฟลาวจีนแม่นส่วนหนึ่งที่สำคัญในเครือข่ายเส้นทางรถไฟคุนหมิงสิงคโปร์ซึ่งบทบาทอันสำคัญในการหัดแนนเสื่อมจอดและภาคพื้นโดยประกอบส่วนเขาในการพันขยายแผนแม่บทในการเสื่อมจอดอาเซียนก็คือประกอบส่วนสร้างประสบการณ์อาเซียนให้ปรากฏผลเป็นจริงมาตรฐานการยิ่งฐานทรายในสภาพการของโลกและภาคพื้นมีความซับซ้อนและขาดเดาในอย่างนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าการจัดตั้งปฏิบัติบรรดาขอริเริ่มใหม่ที่ประธานสีจิ้นผิงเสนอมาคือขอริเริ่มพัฒนาโลกขอริเริ่มความมั่นคงโลกและขอริเริ่มความสิวิไลซ์โลกเป็นสิ่งจำเป็นและหีบด่วนที่สุดสปป.ลาวยามใดก็ให้การสนับสนุนและเข้าร่วมบรรดาขอริเริ่มเหล่านี้อย่างตั้งหน้าเพราะว่าบรรดาขอริเริ่มเหล่านี้แม่นแน่ใส่ส่งเสริมหัดแน่นการร่วมมือสากลในทุกด้านเพื่อสันติภาพความมั่นคงและความเจริญก้าวหน้าเพื่อพันขยายขอริเริ่มนี้สปป.ลาวและสปป.จีนได้ลงนามบทบันทึกความเข้าใจว่าโดยการส่งเสริมการร่วมมือภายใต้ขอริเริ่มความมั่นคงสากลประธานที่เคารพและแพงท่านยิ่งฐานทรายที่นับถือในยุคโลกการวิวัฒน์โลกเข้าเปรียบเหมือนหมู่บ้านสากลแห่งหนึ่งเรียกว่า global village ซึ่งอนาคตและชะตากรรมของมวลมนุษย์ล้วนแต่มีการเสื่อมโยงกันปัญหาและสิ่งท้าทายที่โลกกำลังเผชิญอยู่บ่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศใดหนึ่งเท่านั้นและบ่มีประเทศใดหนึ่งที่จะสามารถรับมือและแก้ไขเพียงผู้เดียวฉะนั้นการแก้ไขปัญหาสิ่งท้าทายเหล่านี้จึงเกี่ยวข้องให้มีการร่วมมือมีการปรึกษาหรืออย่างกว้างขวางจริงจังและจริงใจจากทุกประเทศแน่ใส่สร้างอนาคตแห่งการพัวพันที่ดีไว้เนื้อเสื่อใจซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างได้รับผลประโยชน์เพื่อสร้างให้โลกของพวกเรามีสันติภาพเสถียรภาพความมั่นคงศรีวิไลย์ยุติธรรมทันสมัยสวยงามและส่งเสริมให้แก่การเป็นคู่ความชะตากรรมของมวลมนุษย์อย่างแท้จริงข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าการร่วมมือระหว่างประเทศมีความจำเป็นในการแก้ไขปัญหาสิ่งท้าทายระดับโลกและสปป.ลาวก็มีความมุ่งมั่นที่จะเฮ็ดเวียกร่วมกับเพื่อนมิตรของพวกเราเพื่อสร้างอนาคตที่ยืนยงรุ่งเรืองเรืองรำยิ่งขึ้นไปสำหรับทุกคนไปพร้อมๆกันถ่ายสุดนี้ข้าพเจ้าขออวยพรในกองประชุมบัวอ้าวประจำปี2025จงประสบผลสำเร็จอย่างจงงามขอแสดงความขอบใจ
Thank you very much, Mr. Prime Minister. Thank you for sharing with us the efforts made by the Laos in promoting your national development and also the achievements you have made, and also by sharing with us your thoughts in promoting regional cooperation and in coping with global challenges. Thank you again. Now let's welcome His Excellency Muhammad Yunus, Honorable Chief Advisor of the Government of the People's Republic of Bangladesh, to deliver a statement. Your Excellency, the floor is yours. His Excellency Mr. Deng Xuxiang, Executive Vice Premier of the State Council of the People's Republic of China, His Excellency Mr. Ban Ki-moon, former Secretary General of the United Nations and Chairman of the Boao Forum for Asia, His Excellency Mr. Zhang Zhong, Secretary General of Boao Forum for Asia, Excellencies, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Good morning. Thank you for inviting me to share my thoughts at this forum on the timely theme of Asia in the changing world towards a shared future. This forum takes place at a critical juncture. Global governance under multilateralism is being questioned. Geopolitical tensions are rising. Climate change is escalating. Debt burdens are unsustainable. Humanitarian crises are growing. Political will for development cooperation is weakening. The world is facing an alarming shortfall in collective action. In the past, I attended this forum to share insights on microcredit. Today, I stand before you in a different capacity, representing a Bangladesh that underwent a historical transformation in July-August last year. The world witnessed a people united against oppression and corruption. Our youth and citizens demonstrated exceptional resolve and strength to redefine the future of Bangladesh. To restore public trust, we have initiated critical reforms. Independent commissions have been launched to reform the electoral system, judiciary, civil administration, law enforcement. These reforms, when implemented, will bring about fundamental transformation for our nation. Excellencies, as we build a new Bangladesh, we face multiple challenges which are shared by other Asian countries. In particular, global financial market instability, political uncertainties, diplomatic tensions, and trade disruptions create volatility. Rising interest rates and debt servicing costs are deepening Asia's debt crisis. Despite global commitments to the 2030 agenda, progress is slow. Only 24% of SDG targets have been met. Developing Asian countries face an SDG financial gap of 2.5% to $4 trillion annually. Beyond SDG financing, Asia also needs large-scale investments in infrastructure,
and economic diversification through responsible financing. Food security is under increasing pressure. Rising prices of essential commodities are straining household budgets, especially for low-income families. Climate change and natural disasters are exacerbating this crisis. The strengthening food supply chain is essential. Energy security is critical, especially for net importing developing countries. Energy supply disruptions drive inflation, economic instability, and debt distress. We must find sustainable energy solutions and scale up investments in renewables. Investing in health and education is critical and crucial for human capital development. A well-educated, skilled workforce drives economic growth and innovation. Countries that invest in universal healthcare see better economic productivity. Digital education, vocational training must be expanded to equip our youth for the jobs of the future. Distinguished audience, our civilization is at risk as we continue to embrace self-destructive economic values. The dominant economic model thrives on limitless consumption. It justifies over-extraction of resources and environmental degradation in the name of growth. We must shift towards sustainable economic models that prioritize people and the planet over the profit. The climate crisis poses an existential threat to humanity. In Asia-Pacific region, climate disaster-related economic losses are already enormous, which is equivalent to $65 billion. Climate-vulnerable countries like Bangladesh are forced to divert resources towards disaster response, limiting investments in productive sectors. We need new, additional, accessible, non-ODA, non-debt-creating, grant-based climate finance with an equitable distribution between adaptation and mitigation. Universal access to life-saving medicines and technologies must be guaranteed. The COVID-19 pandemic was a wake-up call, highlighting deep inequalities in global health system. Asia should take a united stand in ongoing negotiation of the pandemic treaty. Rapid strides in the data-driven technology, robotics, quantum computing, artificial intelligence are shaping the world. Lower capacity, and resource mobilization in Asia compared to advanced economies could further widen digital divide. Data sovereignty and security remains critical concerns. If technology evolves irresponsibly, it could pose existential risk. Asia must close the digital divide and build regional capacity in technology, innovation, and incubation. Ladies and gentlemen, Asian cultural diversity, with its rich tapestry of languages, traditions, philosophies, customs, is a testament to the resilience and creativity of human civilization. The philosophies of Islam, Confucianism, Buddhism, Hinduism, among others, have shaped the global thought, offering unique perspectives on morality, governance, and human spirit. Asia's civilizations have flourished by embracing diversity. Over the centuries, the vibrant exchanges of cultural diversity has not only impacted on the region, but global influence. The melding of tradition and modernity, the respect for ancestral wisdom, alongside cutting-edge innovation, creates a dynamic energy that propels the region forward while honoring the deep historical roots.
Asia's demographic dividend presents immense potential. A growing workforce, particularly young people, can drive innovations and productivity. We must provide them access to finance for entrepreneurship and sustainable solutions. Investing in human capital and in education system aligned with the evolving global job market will shape Asia's future competitiveness. Women's labor force participation in Asia remains low. Gender gaps persist in leadership and decision-making. We must remove barriers to women economic empowerment and ensure equal access to opportunities. In today's polycrisis world, wars and conflicts erode rights and disrupt economics. The genocide in Gaza continues despite global condemnation. The crisis in Palestine is not just an Arab or a Muslim concern, it is a humanitarian issue. The continued tension in Ukraine is heavily tolling on our global supply chain. The protracted crisis in Myanmar threatens regional stability. For more than 7 years, Bangladesh has been hosting over 1.2 million forcibly displaced Rohingyas who are Myanmar nationals. We continue to bear significant social, economic, and environmental costs. The UN Secretary General recently visited the camps in solidarity. While global efforts are drastically shrinking but continuing, Asian leaders must come together to ensure their safe and dignified repatriation to their home country, Myanmar. Distinguished audience, in this changing world, the destinies of Asian countries are intertwined. We must chart a clear roadmap for a shared future and a shared prosperity. First, financial cooperation. Asia must create a sustainable financial mechanism. Regional MDBs and similar institutions should lead this effort. We need reliable funds that address our challenges and meet our growing demands. Second, trade cooperation. Asia remains one of the least integrated regions. This weak integration stifles investment and trade. We must work to boost trade cooperation immediately. Third, food and agricultural cooperation. We must promote resource-efficient farming. Domestic production must be enhanced for food security. We need to reduce import reliance and achieve self-sufficiency. Expanding tech-based sustainable agricultural solutions and innovations in regenerative and climate-smart farming is key. Finally, mobilizing intellectual resources and youth power must be at the center of our collective actions. We must lay the foundation for a new civilization, a self-preserving and self-reinforcing society. We must create a world of 3 zeros: zero net carbon emission, zero wealth concentration, and zero unemployment. Our economy should focus on social business, which is increasingly regarded as to chart the future of business, where innovation, purpose, and responsibility converge. Boao Forum and other similar initiatives in Asia should enhance collaboration of youth and entrepreneurs, and particularly youth entrepreneurs, to make Asia a better place for our generations to come. As I mentioned, always, every young person should grow up as a 3-0 person, with zero net carbon emissions, zero wealth concentration, and zero unemployment through entrepreneurship and social business. This is the shared future we in Asia must create together. Thank you very much for your attention.
Thank you very much, Mr. Chief Advisor. Your remarks are very much thought-provoking, as always. I also highly appreciate the efforts you made in promoting the development of Bangladesh and your cooperation with the whole region. Now let's welcome Mr. Abdul Rahman Al-Faji, CEO and Executive Member of the Board of SABIC, to deliver a speech. Please. Your Excellency, Mr. Deng Xiaosheng, Vice Premier of China, honorable state leaders and ministers, Your Excellency, Ban Ki-moon, the Chairman of Boao Forum for Asia, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Zhao Chang Hao. I'm truly honored to speak here once again on behalf of the global business community. Global business community, particularly those in manufacturing, are no stranger to change. Consumer markets, operating costs, government regulations, they are in a constant state of change. But we embrace change over the long term because it brings potential business opportunities for economic growth. So this year, conference theme, Asia in the Changing World, towards a shared future, resonates deeply within the chemical industry. In fact, I believe that the chemical industry is ideally positioned to turn change into a driver for sustainable economic growth. After all, its value chain connects primary energy sources and raw materials to the end products that define modern society. SABIC, the global chemical company I lead, believes that sustainable economic growth depends on two critical elements. First, innovation. Second, collaboration. Innovation drive change in the technological foundations of the economy. It leads to increased productivity, decreases in cost, and reductions in the greenhouse emissions. But the tremendous power of innovation, including breakthroughs, can only be harnessed if new technology is implemented on an industrial scale. And to scale up the innovation solution with lasting impact, we need to elevate our collaboration to unprecedented levels. Multiple industrial sectors and multiple geopolitical regions need to establish connections through which know-how, goods, and capital, both, can freely flow. A shining example of such enlightened collaboration is provided by the Saudi Arabian's Vision 2030 and the China Belt and Road initiatives. Together, these initiatives are opening doors for the foreign investments and technological exchange that drives economic development.
And speaking of economic development, there are few countries that can match China's. Over the last several years, China has accounted for more than 30% of the global GDP. This powerful economic dynamism explains SABIC's success in the China market for more than 40 years. To this day, our commitment in China continues to deepen and deepen further. In partnership with the Fujian Energy Petrochemical Group, we are building 44.8 billion yuan petrochemical complex, which is expected to start up in the second half of next year, and our fourth advanced compounding plant in the planning phase 2 in the Gulei Park in Fujian. Of course, each company's journey is unique, but those like SABIC who embraces innovation and strengthen collaborations can transform challenges for the changing world into opportunities of sustainable economic growth. Thank you. 谢谢。Thank you very much, Mr. Al-Fati, for your inspiring remarks. 我们已经聆听了开幕大会演讲嘉宾的全部演讲，让我们再次以热烈的掌声对丁薛祥副总理、各国领导人和工商界代表的精彩演讲表示感谢。我也要借此机会感谢其他的领导人和与会嘉宾在其他分论坛上的演讲和参加有关议题的对话。我也要借此机会再次感谢各国领导人，感谢中国政府，感谢全体嘉宾对博鳌论坛的大力支持。谢谢大家，开幕大会到此结束。再次感谢出席开幕式的各位贵宾，请您将同传设备留在座位上或归还给工作人员，并跟随指引有序离开会场。Ladies and gentlemen, thank you once again for attending.